Bonsoir les filles, واش راكم؟ ان شاء الله راكم بخير. Donc voilà, comme promis, هاي ليك la deuxième partie تاع التحويسه تاعنا. Désolée, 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 سمحوا لي، قلت لكم اللي نحطها صباح, mais vraiment j'ai eu un imprévu, donc j'étais obligée de sortir. Donc بعد كي وليت ما وليتش بكري, donc directement بديت في le dîner et tout. Donc هذا وين قعدت باش راني قدرت نعاود نخدم la vidéo ونحطها لكم. Vraiment سمحوا لي، سمحوا لي. Donc ان شاء الله تعجبكم la suite تاع التحويسه. Voilà, انا لحقنا، عيينا vraiment، عندنا ما مشينا اليوم حتى les petits مساكن vraiment عياو، وليت à tout moment نقول نتسناو نروح نشري لكم سويتر، نروح نشري لكم ceci، نشري لكم cela، باش قبلوا يجوني حتى لهنا. Donc شوفوا اي بدات الظلام، il est راهي 4 4 moins 25، moins 25 ولا moins 20. Alors شوفوا بدات تظلم الحاله، دوك يبداو يبانوا les lumières. شوفوا شحال يجوا شبان هكذا، وهذا ال big tree اللي داروه هنايا big one. Alors شوفوا هيا نحوسوا شويه لهيكا. I know, it's not your fault. Okay, I'm happy. The same as these two, no? Not professionally, just aware of the spot at the moment. But I'm hopefully going to university next September to actually start doing that. College of Art. I know exactly what you mean. My partner goes there currently. Yeah? I was like, oh, this is. Voilà. Che cazzo, questa è quella, che cosa è? ¿Quieres mirarlo? No, pasa. ان شاء الله تعجبكم la balade تاع اليوم. Donc alors l'aller, c'était by train, so now انا راح ناخذ الباص parce que les enfants حبوا يعاودوا يولوا في الباص، ما حبوش يولوا في ال train. En plus, même في ال train ما يشوفوا والو، alors حبوا يولوا في ال train, donc plutôt في ال bus. Donc رانا هنا في ال station تاع نستناو الباص يجي باش ناخذوا الباص وتكملوا معايا كي نروح في ال bus. Donc normalement هذا هو اللي يعاود يولي يدور باش يجي لهنا باش ناخذوا ال bus. Donc normalement, c'est celui-là. Donc à tout à l'heure. Alors هنا البنات on a pris ال bus باش عاودنا ولينا. Donc نخليكم تشوفوا تحويسة في الباص باش تشوفوا هكا les ruelles من الفوق. C'est joli, c'est magnifique. fin de la vidéo. ان شاء الله تكون عجبتكم. Donc نقول لكم à très bientôt ان شاء الله pour une nouvelle vidéo. ما تنساونيش avec des j'aime ونقول لكم تهلاو في روحكم. Au revoir.